Sayidaba tikuonesani programu ya Kulinji imene imaonesedwa pa Times ndipo lero lino programu imene yabweraso pike komanso chona pankulu kuzukula nkhani zikulizikulu pamene dziko lino likumira mu masankho a president. Takhani pompo kumvesera kuti lero lino pa 7 January 2024 programu ya Kulinji akambira nanji. Sizi Monica Bino zukanga dino apa sadakabe chembekezo pang'ono kuti ena atha kudzalanso pamene sichina mere nkhani yabwino zinapatsa mantha kudzalanso kuti sikungokutchula ndi ntchito yovuta tifane kuti investment imene munayika kuyamba yapita mpeze njira yopezera ina. It's not as simple as that. It's not because mbewu yonso ndomugere mukaisake so ina exactly zovuta tumatiyamikire kuti mvulayo yatheka ikuoneka choncho even azanyengo akunena kuti hayi mmene zilimo zitha kupitirira moteromo zabwinobwino. Program ya Kulinji lero tikukambirana nkhani tinenekaye tinalonjeza dzulo kuti tipitiriza nkhani ya zamafuta imene jasinatheke chifukwa chakuti mamulumuzana ake amene akukhudzidwa kwambiri ndi nkhani imeneyi zikuvuta kuti abwere pa wireless. Tinayesa kuoneka kuti nkhani Jona ndiyovuta. I think anthu ma solution awathera. ukama wamva azitsogoleri makamaka ukafunsa mafunso ena ukumaona kusintha chichewa kwake pena tizibibwi ukumathongodziwa kunena kuti khangale zina zake sizikuyenda ndi mene amalankhulira akapito dzulo kuchokera kukama kunena kuti pakoneka ngati kuti pali excitement kunena kuti kubwera 51 million liters of fuel koma ukacheka 51 million liters of fuel sikudiso sabata zitatu zikuthayi komanso zili choncho pali zambiri zozungulira surrounding the 51 million liters. A lot of questions amene muka mayankho ake akumavuta ndi ena adindwa aganiza zokuti bwanji yango isiya nkhaniyo mafuta wabwere tiaone tizithira then zingotha motero koma kuti azilongosola kulongosola kwake akukhanga mina popeza sitikuyamba imeneyo pano koma dzulo itatha program adzulo somebody very prominent called me and explained the things. I was like ndikangati tikuyenda na njomba koma mina akalola akachaje ndiye nawo we really have to come back for ulendo no we targeted nduna ya za energy amatola amene akhalepo dzulo tinaona kuti panali gapu imene pali information ina yake imene definitely amafunika yo koma kukumveka kuti akukonza press conference pakati pa anduna matolawo ndi government spokesperson ndi akunkuyo ndi ena so probably they don't want to preempt. But it's not about preempting, it's about telling Malawians what it is. Ndikunena pano mene ndi mabwera kuchokerano kulimbi kubangwe mabwera kuno queue yopita pa petrol filling station ndiye kuti ina yakotera kukhanga tikulowa nkati uko ine kupita ngati kwa adimu kuna adima kikuja very long queues. I'm like zana vice president anaenda madulira akuti anthu anakana kuwapatsa space kuti haya imasankha nthawi yachabe pano tubikira mafuta pezani kwina kodutsa right. Nkhani imene tikukambirana Jona mprogram yathuyi ndi nkhani imene akatswiri azandale alankhulapo kuti akuti chaka chinocho ndi chaka chimene chikuyembekezeka kukhala chopasa chidwi kwambiri makamaka ku gawo la chisankho. Chichewa chake agwiritsa ntchito kuti an exciting time. Pali my expectation na excitement mu chaka chimene chichi achita predict kuti chisankho chimenechi sichizatheka kuti chipani chimodzi chizawine 50+1 outright first round. So akuchita predicting a runoff kuti round yoyamba pazapezeka kuti palibe amene wapeza 50+1. As a result mene malamulo alili ndi kuti tizapita ku runoff kumene number 1 ndi number 2 akapikisane
kuti notizapeze number 1 weniyo chifukwa choti akunena kuti nkhani ya ma alliance ikhala yovuta kwambiri ngakhale kuti chimene chichitike beli chonena kuti zipani zambiri zikudzithemba kuti zizapita zokha komabe ma alliance tinatipezeka and at the end of the day ma analyst wa auchita predict makampu awiri akuluakulu kampu imodzi led by the ruling party ya MCP kampu ina led by the main opposition DPP and mkatikati mwa nkhani zimenezo pali nkhani imodzi imene yabweranso yopasa chidwi imene ndi ya running mate kunena kuti ngati zizoona zimene akunena experts kuti kudzakhala runoff nkhani ya running mate idzakhala yopasa chidwi chifukwa malamulo panopo akunena kuti running mate amene candidate anali naye mu round 1 ndikupeza kuti apezeka atuluka kuti ndi number 1 kapena number 2 amene wapo zapita mu runoff akuyenera kuzapita ndi ma running mate omwewo irrespective of the fact that pozapita mu runoff kuzabwera is very very clear kuzakhala ma alliance edange adzakhala kuti zipani zina zabwerapo ndiye kuzakhala migwirizano inayi koma ndi malamulo amene ali pano running mate amene munali nayo mu round 1 yo azakhala ali yemweyo so it's very interesting as a result pakuoneka kuti posankha running mate ulendo uno ikuoneka kuti sikadi decision yongochita bweka yani mwanjira ina before you go on mwanjira ina mtaimva nkhani imeneyi ndikuma zaona kunena kuti zikukakamiza zipani kuti ngati zikufuna kuti zibwere mu partnership zichitike pano correct kuti ngati mufuna makalo ndi awo ndikuti mupangiretu pano ngati mufuna mwalemekeza amene utenganirani mwe tikuchokera kutiko it has to happen now kwa mukatenga wanchipani mwano zidzavuta kuti enaja akuvomereze nazo ngati atungubwera ngati mphwembwa chifukwa pamene pali vuto ndikuti mpando warani meti ukuoneka kuti umaoneka kuti ndi mpando ofunikira kwambiri mu alliance siza undunaso because unduna is subjective to amene wawina president it's his prerogative amene running mate is permanent is a given position so kuli zambiri zofunikira and akatswira umoya pomaliza achitaso predict kunena kuti akuyembekezera kuti ziphona zingapo zoziwika kwambiri kuti zigwa mu zisankho izizi pamene popindesituzo kuti akuti zifukwa zake nzokuti akuti mavoters akhumudwa chifukwa cha malonjezano osakwaniritsidwa akuti as a result tiyembekezere kuti ziphona zingapo zikugwa ni chisankho chimene so pamene popo I think ndipofuna kuita kuunika kuti akuti chani no nkhani izizi ndimafuna ndiyambe kunena kuti zimavuta tikamazikambirana chonchi ma analyst akabera chonchi tikamakamba mmene ma trends akuyendera out there ena akangozilengera ndale kuti ife basi ife tikuzoona kuti ife ndi ife komano it's very important uzofunikira kwambiri kunena kuti tikamakambirana chonchi zipane ndi ma stakeholders ena adzimva chifukwa akango mena mapiko kumauluka mmene umagwera zimakhala zochititsa manyazi so ineso popeza tindi ma analyst pano ineso I'm so excited kuti ndimve kuti aganiza mtundu anje makamaka Jona so program yathu lero tili nawo a gift sambo amene ndikatswiri pa nkhani za ndalezi ali ku sukulu ya za ukachenjede ku Zomwe uko ndi alandire a gift sambo mwadzuka bwanji ndithu moyo wabwino ndiyamikire kuti tili limodzi mu program imeneyi chaka chino ndakulandirani next awire kambwandira mkulu wa bungwe la sisati limene limayang'ana kwambiri za ulamuliro wabwino akambwandira mwadzuka bwanji ndithu moyo wabwino kubasi tilinso ndi achimwemwe ntsitsi mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ndalezi koma line yawo ikumavutavuta sindikudziwa atsitsi muli pa line tsopano achimwemwe ntsitsi line ya achimwemwe ntsitsi ili open and I'm very sure likely kuti ali pa line koma I think ili ndi ma issues yofunika kuti aione alindi bali ma challenges enake achimwemwe but I hope we'll have him as we go along right ndiyambe ndinuyo bwana gift sambo
kuti ya munayankhula ndithu ndi atulankhani pakatipa pamene mumanena kuti chaka chinocho tiyembekezere ndithu madrama osiyanasiyana zinthu zopasa chidwi makamaka kunkhani ya chisankho pamene pali ma prediction yangapo imodzi ndiyonena kuti ndithu palibe chipani chimene chitenge chisankho chimenechi first round kuti kuli prediction ya runoff. Mulankhula motere bwanji Sambo pamodzi ndi azinzanu? Kutoko fundo imene ikura kuona kuti maiko ambiri omwe mbali zawo zokhazikika komwe kuli ma ideologies kapena ma principles zimakhalusa kuda kupa kuwosera kapena kwa predict imene anthu atayendere makamaka pankhani ya alliances. Okay. Koma mmene kuli kwathu kunoku ndiona kuti mbali zathu sizinakhazikike musanamira zokhazikika timali ma political ideologies. Zipani zambiri simapanga believe ma principles anangoyendera kuti kumwe angadithandize kuti ndiwine ndikuti ndio chifukwa cha game oyonera moteromo zivuta kuti munthu tipange predict kuti wakudayenda bwanji. That's why I'm saying kuti zikhala very interesting tidaba kuti ena akamene timaona ngati makala zawo ndioneka chotere akawera kuona kuti sikumwe timayendekesera. So izi chikachisango lelisa chimifuna kuti these people are not rooted in ideologies in terms of their politics kapena madiso zawo kapena maprinciples zawo amapanga zinthu kuona kuti angawine ndi ndani kuti ndingaende ndi ndani ndiyembekeza kuti mukhala ndithu maalanse wena onakuza kuti awaswa kupezeka mbali kuchifukwa chake. Tsopano mmene mukunena mukutanthauza kuti ma-alliance akhalapo before September 16 kapena ma-alliance azabwera after first round? Iya ipanopa andale njambo kuchenjera kwambiri. Andale amayerenga kwambiri moti panopa zokambira ino zili mkati. Right. Kodi tipange bwanji koma ndachikuona kuti zipani zina zofuna ziuze amayo menewo ngati zikuli chisango chimene chingati mayo ofuna kuonesa maso yawo political. Leti misho kuti ndapita ndikha namiso mtakupanga a certain amount of votes. Kuti come second round I should be an attractive destination for major camps. Munga mukuziwa zipani zatu bali zipani zatu zazikulu zokhazikika zoti tikuziwira kuti ngati siwi atakhala wewe. Izo zozijira lepali zina zake zomwe zingokuonesa kuti Asambo muzimasulabe mukanena kuti pali zipani ziwiri zoziwikiratu masulani alipo ena sakuzitsata bwinobwino mukutanthauza chani? Tikatenga pakali panopa majayant akuluakulu ndi chipani cha MCP ichi komanso ndi azathu a DPP. Okay. Amene wawandi ndi zipona zomwe zipo pakali panopa. Okay. Moti ngati boma likubwerali isaiza kuzapezera kale mitikati MCP kapena DPP. Ya ndepali zipani zina zomwe zili pakatipa zomwe ungafune kugwiritsa ntchito mwayi wa first round kufuna kungonesa kuti ine ngati sungaende ndine ugwa ngati sungaende ndine sizikuyendera ndikuona ena Mwamva kunena kuti ine ndikayimandeka pamene popo ndiye zipani zake ngati ziti zimene za middle ground zimene zikufuna kulowamo kuti zipita zokha ndi cholinga chochita prove kuti zili ndi muscle for getting ready, in other words positioning themselves for the second round, which is very dangerous gamble. You are right. Actually, for example, mukaona mini ili UTF. Yeah. UDF ono bali mudairema kuti ndipite mu alliance kapena jendendeka. UDF? Of course UDF. Yeah. But UDF of course sali petroli akokba amisongana mangu aona kuti ayo tikaenda toka. Komabe that is not settled for ainabi akaliba sale. Ngali kama kuti dairema ndiona kuti ngati munaona chipani cha UDF mchina ikudibiko sachilaba. Chinali kuboma nditu koma atachoka mboma anapeza background chipani kanga bisomusi akapina kuti balilebo. Chipani kuti chipani chomwe anapanga nacho alasi cha DPP. Chinapeza mwayi kupanga penetrate Eastern region. What Western region is small for DPP than UDF. Now that is dangerous. Then ngati panopa angalowe alasi machisawawa, it means that ni akaopanda bargaining power. Sasa ukanga demand ine ngati mufuna mwende nani chipani X kapena Y. Ngati mufuna mwende nani deputy strong hudanga. Sidi ufuna wina hata apita kabisa nayo za parliamentary za MP. Yes. Kumene kuti tipita senga titenga tipita natoka kumene bobo. Ena alasi pati na sabwele. Kuta kale mtatu confidence bargaining power, they need to show kuna kuti ipeta UDF pato kadima ta kutapa nditu mavoto kwani. Now ababa UDF mudaema kuti should we go this route, demonstrate our political muscle. Or maybe it's a risky undertaking as you are putting it. Yeah.
Okay. UTM, where do they stand? UTM, going by what Zomwe akabanga nina, hakuna kujiwa wakaima waka. Yeah, everybody anasema utero. Ni Zomwe zina kuti inendo kuna dunesi kuti tingokwela ngati mafuira ilazia. We have something that we can hope palazi lebo. So, first round, sinikawa ndaba kuna zikani zina zikulimba mtima upanga madugudugu bila waka. Chikuwa kuna unesi kuna kuti come that round. Asonyeze kuna kuti ife ndi nyonga zolita upanga zinto panganya ndani. Kumada ziwa kuti ndi game ina kuti libanze kuna mgogo kale very peaceful. Very focused and uja kupanga. Ndika libaya kwanga limeni kwa zinga kumayo kunogo utapeza kuti kupita kwanga wapeza kuti position wina isia and they are finally joined ma major camps and wazi watacho wakalewa. Okay, very interesting. Agambandira nkhani ndi mene iyi asambo Ayankhura mene akuyankhuliramo kuti very interesting. Andale ndi anthu opasa chidwi amazitsata amayiwerenga panopo kuli jijiri pasi pa ground anthu kukambirana zosiyana and mene akuyankhulira asambo kutheka kuti tikamafika kutsogoloku ma alliance wa aonekabe basi, although bakuza kukhala maybe one maybe two other parties amene atafunebe kupita okha to prove kuti ali ndi mphamvu background ba aunjeni akambandira mukuti bwanji ndiko kwambira PK ndipereke somoni kwa mankuku komasa zanga sambo ndaitsatira kwambiri ndimafuna ndilene kuti ine ndikubweramo satingati katsiki wa zandale yeah ine ndikubweramo ngati katsiki mwina waulamuliro wabuno komanso mwina nkhani za accountability. Exactly. Yeah, ndiye ndikuona kuti azangawo ayiunikira nkhani mwina kumbali yoneka kuti it's going to be an exciting year. Ndiye ine ndikuona tsopano the downside of it kuona kuti pamene mwina pali kusangala kumene kuti chikhale chaka chabwino chosangala mzochitika kundale makamaka nkhani za alliance. Koma ndikuona kuti pali zinthu ziwiri zimene Malawi ikuyenera kunena kuti tiziunike bwino. Right. Chokutirira zimene zaphunzira kundiyonena kuti alliance amene wawa akumaoneka kuti they are not legally binding. Akungokhala ngati ndi nkhani yoti tiye ndikuolotse mukaolotsana nkhani yachira pamenepo. Chimene taona ndichonena kuti kuvuta kuti muzipangeso hold to account zipanizi collectively. Taonapo ndithu chipani cha UTM chikukana kuti ayi ifeyo we are not part of that. So it's difficult ndithu kunena kuti takumapanga hold ndithu ostewa pamodzi to account. Ndiyo ndimanena kuti muna zimenezi timapempha mu parliament kuona kuti bwanji kuti takhala ndi a legal framework imene ndithu ipaye provide for these political party alliances. Ndiyo ndinganena kuti they can be held accountable wose ngati amene ndithu akulamulira. Choyambira ndimafuna ndiunikire kumene kwa PK. Yeah, okay. Yeah. Chachiwiri ndikuona ngati kuti while this excitement is there, taona kali pana zipani mene zikupangira misonkhano kuyika sanja zokongola atsogoleri kugawa ndalama. Mafusa amene Malawi sakufuna zimanena kuti kodi ndalama zimenezi akuti akuzitenga kuti. So ndimuona ngati kuti tikamaonekera nkhani zimenezi tifunsenso mafusa kunena kuti kodi ndalama zimene mukugawazi kodi sanja zokongola zimene mukumangazi ndalama zake mukuzitenga kuti. Because tikudziwa zipani zambiri, zipani sizipanga mabizinesi, zipani zikwambiri kwati kuno zimadalira mwina munthu. Yeah. Zine ngati sitisamala zimenezi zotsatira zake ndizijati kumaona kuti kumapanga breed political corruption komanso tikumapanga breed state capture. Kukhala ndikagulu kena ndithu pamene pakupanga control the affairs of a country. Mwina chifukwa chonena kuti ndamene amapereka ndalama. Ndimafuna ine nkhani imene ndisongolere mbali imeneyo ndilole mwina apaka nali pano mtime kaye pamenepo. Mbali imeneyo yabwino wambiri imene mwaunikiramo chifukwa limodzi mwa mafunso amene tili nawo ngati program ndionera kuti
pamene papatuchita focus kwambiri pa nkhani za ma alliances zimene palibe kuzithawa yayi timakakamba za 50+1 it is going to be a requirement mmene zilili panopo zipani zonse ma-analyst onse akuona kuti palibe chimodzi chimene chachita zinthu zopasa chidwi zokuti zikhoza kuatetemula Malawi kuti ulendo woyamba omwewo ndikutenga 50+1 that's the argument. So zimene zikuonesa kuti ma-alliance akhala ofunikira koma mmene mwanenerazo ndizoona kuti so far ma-alliances kuthandiza kwake kwenikweni and accountability ndiyochepa posichidwa pamwepa tiyerekeze panopo tikukamba za tonse alliance one of the major partners anali ya UTM panopo akumayankhula kunena kuti kutengera ndi manifesto imene chipani cha UTM inali nacho inali manifesto yabwino kwambiri and zinthu zakuti zinali za UTM zimenezo sizinatheke mboma ili chifukwa chokuti UTM imene inali patsogolo payankhulidwa za anthu ngati umenewo zimene zikubweretsa mafunso kuti kodi what is an alliance and zimene zikubweretsa validity zimene mukunena akambwandira zonena kuti to hold members of the alliance accountable ndizovuta kwambiri ndi mmene zilili panopo ndiye titani kuti parliament ifike poti ingachite legislate in terms of alliances which seems to be the general call Jonah yonena kuti for us to get benefit from these alliances apart from kungoti zoti ndiolose ujeni ndi auliyani ndiolose amadi olotse nkakudye nkakutafune kuti zisafika kuti zizitipindulira kuti ikabwera hybrid manifesto ija ya alliance akalowa mboma izikatheka asatiso pamene wazikati chakuti ananena ndi akuti if it doesn't help the voter. I think pamene pamandipweteka pamene popo ingokhala ndi case study yamene zipani 9 za mutonse alliance zidabwerera ndimanena mubwereza kunena kuti sizidabwera kunena kuti zikufuna kuti zili ndi agenda a national agenda kuti kodi tikufuna tikonze chani mdziko koma kunali to hybrid manifesto zimene nazo kuti if you check kunena kuti kodi zipani 9 zija mutonse alliance zizalowa mboma zidachita chani pa zimene against zimene ankalankhula lero UTM ikamabwera nkumanena kuti ifetu kudya katatu kudya Malawi simukudya ife yonena kuti ife tinali pakali ala ifeyo samatiwerengera it's very saddening to them zoti zitawamveka kuti nzomveka ndithu chabwino koma ndimafuna ndine kuti mmene anenera asambo kunena kuti ma chances okuti ma alliances akuyenera kukhalapo 100% akuyenera kukhala penipopo ndimafuna ndikunena kuti zipani this time around zikamapanga ma alliances awo kwambiri zisamangowerengera kunena kuti tikufuna tichotse wina wake pampando ngati mmene zidakhalira nthawi ya tonse alliances pa 9 ndinkaona ngati kuti the biggest agenda was kuti tichotsa Mutharika ndi DPP mboma what do you do after zimwana ngati funso menelo analibe cholankhula probably mwina ndichifukwa chake lero ndithomakamba kunena kuti zina zake sizikutani sizikutheka so akamabwera tisankhala ndi anga this time around ndikumamva kunena kuti zipani zingapo zikumaro yano ku DPP ngati imene ali Grand Alliance ya 2020 kuna kuti tikufuna tichotse DPP this time around ziona ngoti zipani za opposition zikukhala ngati zimafuna sobwera kumodzi kuti tithane ndi chani ndi MCP koma nkhani sankhalana kuti tikufuna tachotsa Chakwera ndi MCP what do you want to do afterwards that's very critical ndithudi. Now asambo komanso agambwandira ndiyambe ndinu agambwandira nkhani ndi yonena kuti alliances 100% zifunika as long as there is 50+1 mmene zilili zipani where we sit now so way forward in terms of getting parliament to legislate which zimene zikuoneka kuti ndi chinthu chofunikira chitatero kuti if alliances they are here to stay unless tsogolo ena akazachite perform so miraculously
kuti azathe kudusa okha. What needs to happen? Chikuyenera kuchitika ndi chani panopo kuti agenda imene iteke in the next few months ma alliances akhale legislated? Fuso labwino kwambiri PK and Jonah waisongolaso bwino nkhani ndimene zili pano zinthu malaya amene wandithu ziyembekezere kuti they will be part of our life as we go. Komano mmene mwaneneramo akuona kuti they are just managers of inconvenience. Exactly. Inconvenience. Not convenience. For lack of better. Yes. So ndiona ngati kunena kuti tikaisiya parliament payokha kuti pange zimene zi parliament singapanje amene aja ndi anthu andale. Okay. And anthu andale they always benefit magava amene alipo m'malamulo athu and they know nthawi imene amathamanga itira kukakozakozaso malamulo ena a 50+1 gabu imene iyi amayidziwa. Komano saka napanga chifukwa chonena kuti amadziwa kuti padzakhala popondera pawo. Ndiye zimenezi zitengere amalawi. Okay. Amalawi alipange push parliament ndi yawo. Parliament imaendera ndithu michonkho yawo. Afunga nyumba amalamulo aja amanena kuti apita kumene kuja akutumikira amalawi. Kukayimirira. Ndiye akuyimirira ndithu amalawi. Ndimaona ngati kuti chimene chingafunike ndithu chonena kuti pakhale lamulo lonena kuti zipanga bayi zipani zimenezi pamodzi. Unanena kunena kuti nkhani ya Malawi imene panopa ndi 50+1 ngati ndapita ndinu ukozachitikadilani palibe kunena kuti tipita pake iya. Ayi akhala yemweyo. So ndimaona ngati kunena kuti titakhala ndi legal framework imene so izapangitsa anthu awawa kunena kuti pasapezeke kuti wina chaka cha namba 4 akuthawa zaka zonsezi wakhala mmene muja sana tawe tena akwachoke pamene paja azinanena kuti ayi itinali nawo mmenemo iyayi zinthu zathu sizinatengere zinthu zathu zambiri zimene zachitika ndi zathu. Ndiona ngati tikhale ndi lamulo limene lizapangitsa kuti anthu aja akhale pamodzi ngati atasiyane ndiye kuti mwina moving forward they can be disqualified election imene ikubwera. Ndimafuna ndine kai pamenepo. Okay, that's fine. Asambo nkhani inaso yofunikira kwambiri imene waunikira Jonah ndiyonena kuti pamene tili pa alliance or no alliance agenda yaikulu imene ma alliance amakhala nayo and imene imachita serve it's not necessarily the voters koma kuti iwo in their grand alliance amakhala ndi agenda yofuna kuchosa ulamuliro umene uli pa nthawi imeneyo and kwakukulu zimene akachite after atachosa boma limenelo sizimakhala very clear and zimene zizi zikuoneka kuti it's selfish, it's self-serving and ndi chinthu china chake chomwe chosathandiza amalawi. Do you agree? And pakuyenera kuchitika motani kuti zipanizi agenda yawo campaign yawo ikhale yoonetsera kweni focusing on what next after and not kuti basi tufuna tichite tichose boma? Zomwe kwambira sogoleri ngeni nafotokoza pamene kuti vuto lali kumwe timakhala kumanga kuti zipani zathu zimasiya kukhala ndithu kukhazikika pasanamira zomwe chipani chimakhulupirira ideology. My Georges. Ndiye kuti samakhala committed towards these principles kumapezena kuti for example alliance umangopita unakuti cholinga chabe chimakhala kuti ife tufuna chiwine chisankho kapena kuti upanga alliance cholinga kuti banthu malipange chikwawo wakuti mugwese uliba kuti kukhala ndithu ndi masomphenya kuti ife tikatenga amene amchosayo kuti tikapanga improve pati zimenezo amakaziyamba atawo abale. That's why zimakhala zovuta kwambiri. Ndiye kupita china chimavuta nchona kuti malance athu mukaona sikuti kwambiri ndi malance azipani ya koma ndi malance amamayirusi asogola zipani kamene akhala pasi kumakambirana ine akachipani mmizimu sakudziwa chili chonse kazina idea they are not consulted, they are not part and parcel of that process. Ndipake akapita mene mujamu zimavuta zimakhalirizi kuendera ma personal kapena ma individual interest. Ndiye kama kufunika ndithu kupita chisogolo titayika malamulo kuti mukapanga alliance munisine kuti the rank and file members of the party
nawo akhali ndi madaliso awo kumalansi imeneyo kuti akhali acceptable, akhali ndi clear idea kuti goya kuti chifukwa chani ndipo azikhalapo ndi voice nakuti zowere kwakuti. For example, mimi mukaona example ya MCP ndi UTM. Okay. Makaretas ajifanya juu yanahusiana zaidi kwenye start. Okay. Zomwe kwamba na kuti kumukani kuti ajeni wiki chose divided band together and remove DPP whatsoever. Okay. Kuma mukaona makaretas za president wa former president wa chipanja UTM Chilima. Yeah. Ndiye mukaona makaretas za Chakwera. Yeah. Si ambo kuti anganyire pamoja kwenye ya orientation yao mukaona mukapanga stade na personality zao. Hivi ni makaretas matresa zibane zimene zili mukaona mimi chipanja msini chimachizuira komaso UTM. Yeah. Zipange zingapange mari kunobino. And because of this political experience, tikona kuti they are being forced of course through initiative ya Mark Zena akwakala misa wakazika pamoja mpaka kwapanga bandi together kuperform an alliance. Yeah, yeah. Mabiraki then tikaendelea limuso kuno mazima kazi kura, that's why taona zimwe zachitika. Ndiye pamafunika nditu kuti pakali nditundu numero zokazitika apala midatutangiza kupanga malamona kuti zipani zikamachitika pakali uzona kuti mapate leaders alindima dalisokwanira kuchokera kwa followers ndipo followers nao kuona kuti this is the right way to go. And again pamafunika kupanga scrutinize manifesto as zipani minutes. Kuna kutukuta kutoka msajani and what do they intend to do about Wamboma? Is it feasible or not? Chikwa chuchika zina kuti angakukomisa zina kuti alibu idea hivi nikuta ngatazibanchi. Yeah. Zukanga nimene machitia ma-entrepreneurs in the marketplace. Yeah. Ile kuchukua yanga ya private hivi mafunzo yao moja za kudivini la bora ya ulibe kwa mabuti ya bora ya hivyo. Alikuwa zani mbili choringa jangu kuna kuta kanga chapter wa video kufu mine. The same is true with my politicians. Ama panga polisi za mbili manifesto yuko ndio manifesto yuko aipange implement. Itausema hivi kama they are not into that. They are simply using that as a base simply to attract my votes to populate power. So pafundo imene mwafikirayo is the very next one yonena kuti pachitidwaso prediction yonena kuti tiyembekezere kuti maina ena akulu odziwika akhoza kugwa chifukwa cha trust kuchepa mwama voters, broken promises, etc. Inu mugwizana nazo zimenezo kuti maina ena akulu akhoza kugwa, how and why are you saying that? Maga tikabirano ku zmedo truth kama zama primary elections. Okay. Kama kama primary elections ndio primary election the electoral context that's the primary election kule kwa zime sakuchecheka hadi kuna kuti angambi majansi ya mundare sama tezeka kuma koswese yao ama kwa bize ndio ndio pate politics without consulting people nje makoswese zao. This absence indeed sikutaka sababu sakuna majani sambi yangoziga mundage akugwa primary elections. Imamaka kuma primary kuma tikabulano zisango zanga di ma MP kuti no wa election na MP kumene kuko sizimaka monga for example in Central region ngati primary elections akusanga kujeni as a MCP candidate. Chances are high kuti ukaunda kumene koko. Ndipo gwabo kuti tikakwambira maka primary elections ndio tikauni ndi tukugwa ndi tukoda kusabuta zikala banji so akwa mine. Okay, Jonah. Nkhani ikupatsa chidi kwambiri and anandisangalatsa asambo mina malankhula kumambiri kunena kuti I think akulankhulabe kunena kuti kwathu kuno zipani zambiri zandale mfundo zeni kumakhala kuti kulibe. Anapereka chitsanzo cha ubale wa MCP ndi UTM kuduka zona zipani ziwiri zingakhala tsogoleri yawo ndi anthu awiri osiyana komano chichokana kuisa ntchito akambandira chija kuti marriage of inconvenience kuti tapanikizika nakatitani bwerabe tikhale limodzi tithane ndi awo. So ineyo ndikubwerezanso kunena kuti zipani za DPP ndi MCP ndi zipani ziwiribe zimene zili zipikisane kwambiri. Ngati pati bakhale alliances ndi kuti zipani zina ndikukhulupirira kunena kuti zizipita mu zipani ziwiri zimenezi.
komanso sindikukhulupirira kunena kuti zipani zimenezo zikapita mu zipani ziwiri zimenezi chifukwa ndamva ena akunena kuti mwina zipani kupatula UTM kupatula MCP ndi DPP zipani zinaso zikumanena kuti ngati mufuna kubwera pa ubale ndife ndikuti mudziwe kuti mudzakhala kumbuyo kwathu zipani zing'ono koma they expect DPP kuti ikakhala pambuyo pawo, they expect MCP ikakhala pambuyo pawo, which is very unrealistic or almost impossible. Sizingatheke. So it won't happen. Yeah, so ndikumana kunena kuti MCP DPP akhalabe pomwepo komano kunena kuti kodi ayenda ndani chimene chiti chipange motivate zipani zinazo kuti tikaende ndi awa chikhala chani. Certainly sichikhala ma ideologies amene akwanena sample. If you hear many already UTM, I've always been saying this, of course amadi pandale zonse nzotheka komano ukatengera mene UTM yachokera ku alliance mu July chaka chatha ukaona mene akhala akulankhulira ukaona zimene zakhala zikuchitika, to imagine kunena kuti UTM itakubwereranso pa alliance ndi MCP. I think it's almost impossible. Maka zipani zimene zero zinagwira kale ntchito ndi MCP nanena pa forum ina, I think pa program ina kunena kuti MCP ikhalabe ndi ntchito chofuna upanga convince the other partners kuti abwere kwa iwo chifukwa yes anali ndi zipani zokwana 9 kwapeza kuti almost chipani chilichonse chikamachoka chokuti mayo so panopo chimene ali nacho kweni kuoneka ngati kandi chimozi chinali chacho sichimati chani umodzi ndimene maoneka ngati kuti kumalankhulabe zofanafana kumeneko koma popeza ndale za ku Malawi zipani zolamula zimakhala ndi zonse ndalamazo nthawi zambiri zimakhala kuti ndi zimene akuba mboma momwemo osakhala kuyambira solero kuyambira kalekale amakhala kuti ali ndalama zambiri so sometimes amatha kugwiritsa ntchito their financial muscle kuti akope zipani zina bwerani kuno mukabwera kuno kapakeji kanu ndi aka komano tikatengerano maubale olongosoka okomera dziko kukhulupirirana kwenikweni ndikuona ngati kuti this time around zivutirapo. Right, thank you very much. Program ya Kulinji pa wireless ya Times asambo komanso akambandira pali mfundo imodzi imene timayenera kuti tikupempheni kuti muyiunikire pa chigawo cha kumapetochi chonena kuti apapa asambo mukunena kuti zipani makampu or rather zipani zeni zimene zili kutsogolo kuti mpikisano wagwiragwira ndi MCP imene kulamula komanso UTM DPP. Ndiye pali funso yonena kuti kodi ndizotheka kuti ku Malawi kuno kungatuluke chipani china cha number 3 kapena number 4 among these small parties chimene chingakhale ndikuthekera kubwera ndi agenda ndikubwera ndikuzipitirira zipani zizi ndikubwera pa number 1 and give people a real alternative other than these tried and tested parties mene tikunena panopo kuti there are two giants. Choletsa kuti chipani china tinene kuti chaching'onocho chikatuluke kutumphuka ndikubwera ndi agenda ndi kampeni yotheka ndikukhapa number 1 ndikuchosa zipani zina zazikuluzo ndi chani asambo? Is it possible? Is it practical? Zingatheke bwanji? Is it possible? First of all, nikwambia asogoleri nyenewo pakati pamene kwanza kuti tikamanya kuti DPP ndi MCP ndiye majansi akulu bandale za Malawi. Siti kutanthauza kuti iwo ali sophisticated kwambiri bandale kapena ndozama kwambiri bandale ayi. Kumbukani kuti ndale za Malawi zimatengera kuti umachokera kuti. Noti sengi ya DPP yagona kuti amachokera mbali ya kumwera kumwe kwambiri they believe kuna kuti our party is DPP. MCP mphamvu zake zagonosati pa mapolisi zake kapena manifesto kapena maprinciples zake ayi koma zagonamuna kuti anthu ambiri amasapota MCP absent origin amona ngati MCP ndiye chipani cha kunyumba ndipake tuna kuti zipani zikulu zomwe zimapanga komandi ma regional loyalties ndi DPP and MCP. Now pali zipani zina zomwe zaonesa kuna kuti izizi ndi potential makamaka chifukwa cha charisma kapena luso laso kuyawo mene analili for example mutakona chipani cha UTM chipani cha UTM mutakona chipani cha UDF
mukaona kuti zipani zingaso kuona kuti they are dynamic akaona kuti akutha kupanga relate akutha kupanga adaptive ku political context ni pakali pano akutha kupanga relate ndi generation ya masiku anowa komano zipani zimene zili hali yawo sambuli blogo yawo njena kuti akupanga operate mu system na kuti ndaye zake zimatengera regions wako watu ndimo kotero. That's why because UTM singate kupanga matukutu kwambiri kupanga ipe yake singayoonekana kuti akupanga kwa system na kuti ngale zake simaona ma issues zomwe kama issue based campaign zimwe zijaje kumai na kai issue based campaign kwambiri. That's why because kuti kipani chomwe chili ndikutekera mukatenga mene mapambula zizao ngati UTM zipani ngati mene yakanga ati brand UDL zimene zijaje kwa sababu kupanga kwa system na kuti tima kumpia ma issues indima what they call national voters and amavuta based on economic and performance zipani zimiri zikonoka zibanga matukutu kwambiri komano zilibe ngati space kana kuti kwambiri evota atimavota amakhala kuti ama-user opportunity yovota ngati opportunity to expect loyalty katika solidarity to a particular grouping. So because of this kuti zipani zomwe tikazona kuti zindi potential tizinga feature actualize sangazi actualize kupanga tishi yapo simply because they are operating a system whereby the logic is the regionalism and the such factors. So in a normal context where you have rational voters in the Mayona UTM kuchegera even UTF under very most ifuka agoniga kuti akushaka ziko mwenye panopa and they are able to relate with the new people the abakari panopa. Unfortunately we are trapped in individualism. This explains why DPP and MCP starting up in how you could become shaking regional loyalties amenewo. Wow, agambandira element imene I think ndiyofunikira kwambiri mu discussion anthu ngati umene kuti ngati dziko tikuyenera kuchita graduate to a position where issues will run the campaigns. Ndi imakhala nkhani yongokamba nthawi zonse issue based campaign titani chifukwa mene unenera asamba unena kuti chifukwa chakusoweka kwa issue based campaign zipani zazing'ono zili ndi challenge to break through and come out on top ndikukhala ndi platform yotchuka kwambiri in a situation where ndale zathu ndi regional zokuti ukampeza munthu waku southern region there is no discussion ndikwachipani chakuti umpezi wa ku central although ndikakumbukira research ya Afrobarometer ya post chedwa apa inazaonesa kuti akuti MCP yaluzapo popularity pang'ono ku central region. There was that debate koma kuti tifike ponena kuti ma issues akhale pasogolo and why is it a problem? Is it issues of literacy or what? Agambandira agambandira I think tukafuna agambandira I think asambo mubwerapo pamene popo kuti akatha kuyankhula Jona kuti vuto lake ndi chani. Is it mumakamba za rational voters? Are you suggesting that we have irrational voters in this country? Before you come in, that would be very dangerous. Jonah, mukapanga check mina I think iso ndikandi chidundiyo wafusafusa rabu chifukwa zimazaoneka ngati kuti ku southern region you Afrobarometer report influence onea kuti tibebese pamenepo Jona umayankhula ndimanena kuti zikhala zopatsa chidwi kuti asamba fuseneneli ali ankabani ndikunena kuti mapanga refer to Afrobarometer report inasonyeza kuti amalawi akanati aponye vote mu August chaka chatha 70 pa 100 ena aliwonse amasonyeza kunena kuti atha kuvota chipani cha DPP kuno ku southern region meaning kuti anachita entrench stronghold yawo. Yes.
at 51 pa 100 inali onse pa central region amanena kuti atha kuvotera MCP tingobera ku southern region ndikuti ngati 70 akutha kuvotera DPP ndikuti 30% amene anthu 30 nawo akumapita akusankha zina pa central region pamene pamatengedwa kuti stronghold ya MCP akuti ndi 51 amene atha kuvotera MCP ndikuti 49% akuvotera zipani zina pafunso lako where it's getting interesting it's the northern region northern region ndi imene sima usungainene kunena kuti kwathu where you're talking about rational voters or irrational voters anthu aku northern region amazaoneka ngati kuti samangotengera kuti popeza nthawi yake mdati kulira sugar amazaoneka ngati kuti amadza tsatira zimene munthu akulankhula amatha kuntsata munthu litu ka track record bwino kuti mkulu yuyu ndi ndani kweni so amaoneka ngati kuti amakhala swing votes even chisankho ichichi chimazaoneka ngati kuti MCP itatenga the 29% is it pa Afrobarometer paja DPP kutenga 41% UTM 7% imazaoneka ngati kuti amene atakugwira bwinonso ku north imene yalembetsa over 800,000 votes almost a million this far ndikuti amene acha amene angagwire bwino atopeza kunena kuti akutenga kozochuluka nkubwera kumbali yawo amene ajawa ndi amene amapanga decide pafupi so ine ndikuona ngati kuti nkhani yokhudzana ndi kuzindikira rationality tikadzafika mdziko muno ponena kuti pali mwambi wina wake amati chitsiru chili mwini munamva mamvera pali mwambi umenewo ndithu umadziwika bwinobwino tikadzafika ponena kuti awawanga kwathu koma achita zombwambwana ndi nsiru munthu sindikavotera mapesese awa ndankolo inde anala MP kwathu kuno koma ndi mmene achitira ukavotera awo ngakhala sali ankolo wanga ndale zathu zikazafika kupanga machuwa pamene pachi ngati pano wava DPP amati dola atati koma DPP adzida akamakhala kumanena kuti inde bola atatiwa komano ifeso ngala DPP pali easy tuyenera kuti tikonze amene akuti boma ndi lomweli akadzafika ponena kuti inde boma ndi lomweli ngakwathu awa komano easy tauza Malawi kuti tikonza izi mazakanika so tisamangovotera poti ngakwathu pamene boboso pano nkhani ndi imene mukunenayo kuti then tifikapo bwanji ifamu kuti tikazafika pakuti tizafikapo bwanji I think akambandira ndi asambo aberapo akambandira ndikubira muli palaini okay so funso lake nyalo limene lolola kuti chisankho chilichonse pamakhala ma advocate onena kuti ndithu tikhale issue based anthu asamakambe za character azikamba za ma-issues zimaoneka kuti sitimafikapo and ndi chifukwa chimodzi chimene chokuti ngati tisafike pa issue based then regional voting patterns will never disappear, which is unfortunate. And zimenezi ndi chinthu chimodzi chimene chimakanikisa kuti patuluke chipani china chimene timatiza zing'ono zimene zikoza kukhala ndi maganizo ndi nzeru zakuya koma sizingapitilire zimene zokhazikika in terms of regionalism. So titani kuti ma issues atuluke poyera ndi kumayendesa zinthu zikomo. Thank you. Yeah, you're right. I think it was the Malaya Siawa, I won't go to the Gaza Pandare, and Tabelega Maya Makura Malawi. Now, come here issue the campaign, you think there will be. Commando Mina can tell you the minute I come back about the election of water. We can do a 20 years in the city like that. Then I see the money of the Sabina Banja, Mina, with a Paraguda in the minimum of the day.
nkhani yake ndikumene kuti nazo kuti mwina akuchokera kwathu mwina wandipasa 1000 mwina anandipasa kumba la upa ndikaonani kwesana kuti ena kumaenda ngakhale magawanti kuti masera tisoti ndiye saka pano mwina nkhani yalesibesi ikozankhola yokuita kuti mwina akasatira mukogaya seazizi nenditereka maisizi angambira athamangira kumene ili mulili nkhani ya umphawi pamwamba kwambiri nkhani ya umphawi ndituli pamwamba kwambiri ende akapangani amafuna kunena kuti amalawi ali mu umphawi chonse kuti azitigwisa zimene zinasangalapo komano mwina pomaliza zimakula ndimene kuti nkhani imene kulambirana mimi nitakwambira kalona kuti tili mu electoral system imene tapangapo kuti panopa 50+1 imene ikuti kukakamiza anthu amale kuzichepesa kugwira ntchito za anzawo and the advantage ya ndondomeko kuti zapanga raise profile ya small political parties zipani zomwe zazomwe zopanda ntchito onomba profile yapanga enhance through this electoral system then petana kuti chifukwa this electoral system mupeza kuti zipani zimwe timazonga zopanda ntchito zopanda voice ili kali voice pa zipani zikulu zikika kuma zipani zimene zili kumakapanga form of government which is a good development. Okay, ndikuimikani pamenepo. So we are in the right direction then, Jonah. Little by little, probably we'll get there. Yeah, I think ningomaliza ndi message imene Kodi kama ndikumbutsa kunena kuti izo za rational or irrational voters amakamba za term yachiwiri ya malemu bingwa mtalika kunena kuti bingwa mtalika ngakhale DPP that time base yawo inali kuno kumwera anapezeka kuti apeza majority of the votes kumavotera mpaka kukasungu kudowa and that time zimangotengera ma deliverables awo anapanga deliver so atakhala kuti munthu so watu koma apanga deliver I have to go for that person. Yeah, good point. Very good. So even irrational or rational anthu kumalawi kunoko ali ndi kuthekera kotha kuona kuti awa akuchita kapena sawa. Yes, irrespective of region. Thank you very much. Timalizire pamenepo. Inali program ya Kulinji imene imaonesedwa pa wailesi yakanema ya Times kukambirana nkhani zomwe